Haleluia. Mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e kovi ia ʻa e Kōviti, tau hangē ko ha kau ninja. Kau sai tau ninja pē he ʻEiki. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Mau kiʻi sai pē ke kiʻi, hē? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, ʻoku tau lava mai ki hono Saione, pea ko e neongo ko e ʻaho fakaʻosi pē eni ʻoku fai ai ʻetau lotu. Kae manatuʻi e siasi ʻoku toki ʻosi ʻapongipongi. Ko e ʻuhinga naʻa ʻosi ha faʻahinga he pō ni, he ʻaho ni, ka ʻoku toki ʻosi ʻapongipongi. Ka fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e toe fakatahataha mai kitautolu he efiafi ko eni. Ko haʻaku fiefia. ʻIo. Tau fakafetaʻi, fakamālō ko e ʻuhinga ko e kelesi maʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki ʻoku tau pehē ni he efiafi ko eni, pea ʻoku tau haʻu pea mo e ʻamanaki lelei. ʻĒmeni? Tau haʻu mo e ʻamanaki lelei ko e ʻuhinga ʻo e kaunanga ʻEiki te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e folofola kiate kitautolu. Pea kimuʻa ia ʻoku ʻoatu ʻa e talitali lelei fiefia ʻa Pastor Sione Tuʻavao Maʻake, pea pehē kia Pastor Soane Maʻake. ʻĒmeni? Manatuʻi ko e taʻu foʻou eni, ʻoku tau ʻalu ki ʻolunga, ko e ʻuhinga naʻe ʻosi pastor pē ʻa e sister ia ko eni he taʻu kuo ʻosi. Ka tau sio ki he lelei ko ē ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻuhinga ʻoku tau ʻalu ki he sitepu, ki he sitepu. Pea pehē ki he kāingalotu kotoa pē, ʻoatu e talitali makehe ko e ʻuhinga ko e kau fakaafe ʻoku lava mai he efiafi ko eni. Pea tau ʻosi ʻilo pē ko ʻene haʻu pē ha fakaafe ki hotau siasi ko e mēmipa ia. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Tau lea ʻi he tui. He ko e taʻu foʻou, tau sio ki he hanga ʻe he ʻEiki ʻoku teʻeki ke fakakakato, ka ko e ʻuhinga ʻi heʻetau tulituli pea mo ʻetau sio ʻaki pē ʻa e tāpuaki, pea ʻoku ʻikai ke tau toe, tau sio tautolu ʻaneafi. ʻOsi e malanga ʻaneafi, ē? ʻOku pehē, ko ʻetau haʻu eni ki he malanga fakaʻosi ʻo e pō ko eni, pea ʻoku tau sio ki he meʻa lelei ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku ki he fefine ko ē mei he foʻi ʻoneʻone. Haleluia. Pea tau sio ki he ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku ne hanga ʻo fai ki he siasi ko eni. He ko e ʻuhinga tau sio ki he lelei ʻa e ʻEiki kuo ne hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kitautolu. Pea ko ia e taumuʻa lelei ʻa e ʻEiki ki he tokotaha kotoa pē ʻi he siasi ko eni. ʻĒmeni? Pea tau sio ai ki he ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ko e ʻEiki pē. Pea tau ʻiloʻi ʻoku kau e ʻEiki mo kitautolu. Pea mo hono siasi, ē? He ko e siasi ʻoku moʻui fiefia, ʻoku ʻofa. Talamai, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe fakahaaʻi ʻaki kitautolu ko e kau ākonga, kapau te tau feʻofoʻofani pea mo e ʻofa. ʻĒmeni? Pea ko e siasi eni ʻa e ʻofa. ʻĒmeni? Ko e ʻuhinga ʻoku tau sio ki he lelei pea mo e fai meʻa fakaofo ʻa e ʻEiki kuo ne hanga fai ki he siasi. Pea tau ʻilo ʻoku tau kau pea mo e ʻOtua lahi. He ko e ʻuhinga ʻoku tau sio ʻaki pē tāpuaki, ʻikai ke tau toe sio tautolu ki ha ngaahi negative. Amen? Tala mai, ʻoku kau mo kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Pea pehē ʻa e fakalotolahi ʻe kāinga tui, sai pē he ʻikai te u fuʻu fuoloa. ʻOku ou fanongo mahalo ko e kaunanga ko ē te ne vahevahe, te ne toʻo ai pē mo e ʻaho ko ʻapongipongi. ʻA ia kapau te tau houa ʻe ua, sai ange pē ʻetau lōloa he fale ʻo Saione, ē? He kapau tau falemahaki, te tau pehē hau ē, ka nau ʻalu pē ki he lotu, kapau naʻe houa ʻe ua mo tolu, ko ia ai kāinga tui, tau maʻu ha loto fakaʻatā, ko e ʻuhinga ke lea mai folofola, ne valokiʻi ʻetau ngaahi moʻui ʻi he taʻu foʻou ko eni, pea ko ʻetau fakaʻamu ia, ko e taʻu ʻoku foʻou, foʻou e meʻa kotoa pē. Ko e anga pē ʻeku kiʻi fakaʻali atu toki haʻu e tokotaha malanga. ʻAho sio ke foʻou. Amen? ʻOku ʻikai ko e liliu pē ʻa e 2021, kae kei tuʻu maʻu fiemaʻu ke tau foʻou e meʻa kotoa pē. Amen? Ko e siasi ia ʻoku tāpuaki he ʻEiki. Pea ko ia pē ʻeku kiʻi talitali fiefia kimoutolu ʻi he efiafi ko eni, ʻi he faingamālie ko eni. Naʻe ʻikai ke fai ʻeku kiʻi hiva. Ka te u toki hiva au he ʻapongipongi pē homau ʻapi. ʻOku he faingamālie ko eni tau talitali ʻa e talaloto ko Lose ʻi he momeniti ko eni. Tau fakapasipasi, talitali. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tuku ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki ʻi heʻetau aʻu mai ki he efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou tuku ha fakaʻapaʻapa ki he faifekau mo hono hoa, kae ʻatā moʻoku ke fai ha kiʻi talaloto ki heʻeku moʻui ki he ʻEiki. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻene hanga ʻo liliu ʻeku moʻui. He ko au ia naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au ʻa e fale ʻo Sihova. ʻEku moʻui naʻa ku tupu hake lalotonga pea naʻe hē moʻui ko eni. Naʻa ku maʻu e ngāue lelei, naʻa ku maʻu ʻa māmani, ka naʻe ʻikai ke u maʻu ʻa Sīsū ʻi heʻeku moʻui. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki naʻa ne hanga ʻo ʻomai au ki he fonua ko eni. Ka ku haʻu ki heni, ko hoku sister Kala. Naʻa ne fai lotu maʻaku he taimi kotoa pē. Ka naʻe veiveiua pē hoku ʻatamai he naʻe lahi pē ʻeku nofo ki tuʻa ki he māmani. Kae fakafetaʻi naʻe ʻikai ke give up ʻa sister ia ʻiate au. Naʻa ku tō ki he mahaki, pea naʻa ku pehē pē ko hoku ʻaho pē ia. Naʻa ku fai ʻeku lotu ki he ʻEiki ʻo kole kia Sihova, fakamoʻui au ko au ko e angahala. Pea naʻa ku kole, tā ko hoku sister ʻoku ou fiemaʻu ʻa e lotu kiate ia. Naʻe hū mai hoku sister ʻo sio ki heʻeku tokoto, ʻa e tangi loʻimata hoku sister. Ka naʻe pō ko ia naʻe fai ai ʻene lotu, naʻa ku maʻu ha fiemālie. Pea u pehē ai pē ʻi he pō ko ia, Sihova, ko e taimi totonu eni ke u liliu ki he ʻAfiona. Pea ko eni ʻoku ou tuʻu atu ʻi muʻa ʻiate kimoutolu. Teʻeki ke u tuʻu au ha fale lotu. Ko e fuofua tuʻu eni ʻiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo ne hanga ʻo ʻomai ha loto lelei kiate au. Liliuʻi ʻa e loto. Naʻe ʻikai tali ʻa e ʻEiki. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomai kiate au ʻa e ʻofa fakaʻotua, ʻo e fakamolemole, he naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au e ngaahi meʻa ko ia heʻeku moʻui. Ka ʻoku ou toʻo mai pē kiʻi folofola ko eni, Mātiu vahe 5 veesi 11. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku ka manukia, mo fakatangaʻi, mo lohiekina ʻa kinautolu ʻi he meʻa kovi kotoa pē koeʻuhi ko au. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e foʻi veesi ko eni. Naʻe fakalea mai pē ʻetau mohe ko e tolu ia ʻi he efiafi ni. Naʻe tuʻu ʻo veiveiua hoku ʻatamai pe te u fai pe ʻikai. Ka naʻa ku pehē, Sihova, tokoniʻi au ke u lava tuʻu ʻi muʻa he kakai. Pea kuo hoko ia ʻi he ʻaho ni. Ka ko e fakaava hake pē Tohi Tapu ʻo sio hifo ki he Mātiu vahe 5 veesi 11. Pea u pehē ko e foʻi veesi totonu pē eni ke tau ako mei ai. Ko e lea totonu e folofola ko eni, ʻoku monūʻia pē hono kakai. Ko e lea pē ʻa e folofola ko eni, ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he siasi ʻi he ʻaho ko eni. Hono lohiekina ʻa e faifekau, ʻa e tangata ʻa e ʻEiki, mo e kovi kotoa pē kuo tukuakiʻi kiate ia. ʻOku lea totonu mai pē ʻa e folofola ko eni ʻe hoko pē ia. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e tuʻu maʻu mo hotau loto ʻa e ʻofa, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Tau tuʻu maʻu ʻia Sihova. ʻOku tau monūʻia kitautolu. ʻOku tau maʻu ʻa e ʻofa mo e faʻa kātaki. Ko ia pē kiʻi fakamoʻoni ʻoku fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻi he ʻAfiona. ʻOku tāpuhā, pea tāpuhā, pea tāpuhā ho huafa. ʻAho ko eni ʻOtua ʻoku pelu homau mata ʻo hanga ki he kelekele. Kae hanga atu e mata homau laumālie ki he ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo ko koe Sihova Sātai, feʻunga pea taau pea mo homau vaivai ʻe ʻOtua. Mau hū kiate koe he efiafi ko eni pea mo e fakafetaʻi. Mau haʻu kiate koe ke ʻoatu ʻa e fakamālō. Ko e tōʻonga ʻa e ʻAfiona kuo fai ki heʻemau ngaahi moʻui ʻe ʻOtua. Lava ai ke mau kau he lau pea mau lau he kau. He kamataʻanga e fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni Sīsū. Tokoni mai ʻa e Laumālie ʻi ho founga. Fakalea e kaunanga ʻi hoʻo folofola ko e ako siasi ʻe ʻOtua. Tanu ke puli e moʻui ko e kinohaʻa, konga holo fakalielia ki he fofonga mai ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Kae tuku ke fakaeʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. He ʻoku taha pē ʻa e māʻoniʻoni ko e ʻAfiona tokotaha pē. Ngaahi meʻa ni kotoa pē te mau fou atu ai ʻOtua. Lelei pē ko ha langilangi. Fiefia pea mau mātuʻaki tokanga fakafoki. Fakateunga pē ʻa e ʻAfiona he ʻoku taau pē pea mo ho huafa. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui pē koe. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kole ke u fakatapu ki he faifekau ʻoku hoʻona e potungāue. Tapu kia Sister Soana, kaumā fahaʻifale ʻa fefine. ʻOatu e fakatapu kia Lualala, kaumā siʻi fahaʻifale ʻa tangata. ʻOku ʻi ai e fakatapu mavahe kia kimoutolu kotoa pē siʻi kau ʻaʻahi, tau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Pea tuku muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu ʻo e lotu pea mo e fonua, ʻa kimoutolu ʻoku mou vakai mai he ʻatā pea mo e lea. Kae ʻatā muʻa ki he finemotuʻa ni ke vahevahe kaungā fakahekeheka ʻa hotau vaka ʻi he folau ʻo e 2021. ʻOku ou lau ko e tāpuaki, ʻoku ou lau ko e fakakoloa, pea ko e monū mo hoku kiʻi fāmili, ke mau kaungā kau fakataha pea mo haʻa Kalisitiane he okooko meʻa lelei ke fai ʻaki ha fononga he 2021. ʻOku ou fakamālō lahi ko e ʻuhinga ko e ongo kaunanga naʻe ʻi muʻa ʻiate au. Naʻá ku ʻosi talaange pē ki he ongo kaunanga ko eni, tau taki miniti pē ʻe 5. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEiki. Ko e hā pē meʻa ʻe ʻomi ʻe he Laumālie he efiafi ko eni, ʻoku ou tui ko ʻetau feʻunga pē ia. Kuo ʻosi fai mai ʻe he kau fefine hotau fakahekeheka. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho fakaʻosi pē eni maʻatautolu he fakahekeheka ʻo e 2021. Ko ha kiʻi meʻa siʻi pē ke fakaleleiʻi, kae fononga hotau fononga. Ko e fonongaʻanga pea ko e fakahekeheka kotoa pē ʻo ha vaka, ʻoku ʻi ai e taumuʻa e feituʻu ke fononga ki ai. Ko e fononga pe ko e puna ha vakapuna, ʻoku puna mei ha feituʻu, pea ʻoku ʻi ai e taumuʻa ʻo e feituʻu ke tō ki ai. ʻOku ou tui ko ʻetau lele he meʻalele, ʻoku ʻi ai e taumuʻa e feituʻu ʻoku tau ʻalu ki ai. ʻI he ʻaho ni, ko e kamataʻanga eni ʻo e taʻu ni, ʻoku tau ʻi heni he fale ko eni, tau kaungā kau fakataha, ko e fakahekeheka, pea ʻoku ʻi ai e taumuʻa, pea ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻoku tau tāketi te tau aʻu ki ai. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia hotau laumālie. ʻI he haʻu ko ē ʻa e tangata fakahekeheka, fakahekeheka ko ē vakapuna ʻoku ʻi ai pē hono pauni. Fakahekeheka e vakatahi ʻoku ʻi ai pē hono kilo. Fakahekeheka ko ē ke te ʻalu heʻete meʻalele ʻoku fakangatangata pē meʻa ke te fakahekeheka. Pea ʻoku pehē pē ʻetau fakahekeheka he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku tau fakahekeheka pē ʻa e meʻa ʻoku ʻaonga ke fai ʻaki ʻeta fononga he 2021. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia hota laumālie, he ʻikai ʻaupito te ta ʻilo tautolu ha meʻa ʻoku lelei mo meʻa ʻoku ʻaonga, ka leva kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻā hota mata ke ta ʻilo ko e hā nai e meʻa te ta fononga mo ia ʻi he fonongaʻanga ʻo e 2021. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he folofola ʻoku ou toʻotoʻo mai pē ke hoko pē ko e fakamanatu maʻatautolu he efiafi ko eni. ʻOku ou toʻo pē mei he tohi ʻa Sēnesi, pea ko e vahe hono 7, ʻoku ou tui ko e talanoa mahino pē eni maʻatautolu. Veesi hono ʻuluaki pea mo e veesi hono ua ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Noa, Haʻu koe mo ho fale kotoa pē ki he vaka. He kuo u vakai kiate koe ʻoku ke māʻoniʻoni ʻi hoku ʻao ʻi he toʻu tangata ni. Te ke toʻo kiate koe ʻa e tautau toko fitu ʻi he fanga manu maʻa kotoa pē, tangata mo e fefine, pea tautau toko ua ʻi he fanga manu taʻemaʻa kotoa pē mo e fefine, tangata mo e fefine. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e talanoa mahino eni ʻi he kamataʻanga ʻo e Fuakava Motuʻa ʻi he folofola. Taimi ko ē naʻe ʻafioʻi ai ʻe he ʻOtua kuo fakalielia ʻa e fonua, pea naʻe fakatomala e ʻOtua heʻene ngaohi e tangata. Ko ia naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ne hanga fakaʻauha ko ē ʻa māmani, pea ka naʻa ne teʻeki ai ke ne fakaʻauha ko ē ʻa māmani, naʻa ne ʻafioʻi ʻa Noa ʻoku haohaoa ia. Ko ia naʻe fekau ai ʻe he ʻOtua kia Noa, te ke faʻu ʻe koe e vaka. Fakafetaʻi ʻoku tau ʻilo kotoa pē ko Noa ʻoku ʻikai ko ha tangata tufunga ia. Haleluia. Ka ko e ʻi ai ʻa e kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻo mai ke fakakaveinga ʻaki ʻa e folofola ʻo e efiafi ko eni ʻoku pehē, ko Sīsū pē ko e ʻeikivaka ʻoku moʻoni. Haleluia. Ko Sīsū pē ko e ʻeikivaka ʻoku moʻoni. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fononga ai he ngaahi vaka, pea ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ki māmani lahi, fiha eni e ngaahi vaka ia kuo ngoto. Fiha eni e tala mai ko e ngaahi ʻeikivaka eni ia ʻoku maʻu honau ngaahi mataʻitohi kei ngoto pē ia. Fiha eni e fāmili falala ki he tamai ko ia ʻeikivaka ʻoku kei ngoto pē. Fiha eni e siasi kei ngoto pē. Fiha eni e puleʻanga kei ngoto pē. Ka ko e pole mo e fakalotolahi ʻo e efiafi ko eni, ko Sīsū pē taha ko e ʻeikivaka ʻoku moʻoni. ʻE fakangatangata pē poto e tangata. ʻE fakangatangata pē meʻa ʻoku ta malava. ʻE fakangatangata ʻeta mahalo. Ka ko Sīsū pē taha, tala mai, heʻikai pē toe liliu ia. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tala mai ʻoku lele fetou mo liliuaki hono fofonga ʻana ʻi māmani kotoa pē. ʻOku ʻikai tule ia pe mohe. Ko taua ko e ʻosi pē houa ʻe fiha ʻoku ta tule mohe taua. ʻA ia ko e foʻi taimi ko ē ʻoku ta tule mohe ai ʻoku haʻu ai e fili ʻoku ʻikai ke ta ʻilo ʻe taua. Ka e fakafetaʻi ʻoku tala mai, ko e ʻeikivaka ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku ʻikai pē ke tule ia pea mohe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE kāinga tui, ʻi he taimi ko eni ko ē naʻe faʻu ai ko ē ʻe Noa, naʻe ʻoku ou lau e tohi ni, pea naʻe hoko ko e ako, pea mo e fakalotolahi kiate au muʻomuʻa pē. He naʻe fakaongoongo kakato pē ʻa Noa ia ʻi he meʻa hono kotoa pē. Tala mai ko e hā e lōloa e vaka, ko e hā hono fālahi, ko e hā hono māʻolunga, pea mo hono fakalokiloki. Naʻe tala kotoa pē ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē kia Noa. ʻOku ou tui ko e taimi ko ē te ta nofo ai ki he ʻOtua he ta fakahekeheka ko eni hota kiʻi vaka, te ne hanga ʻo fakaʻilo meʻa lelei kia kitaua he fonongaʻanga ʻoku ta fononga ai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Haleluia. Taimi ko ē naʻe fakahekeheka ai ko ē ʻe Noa, ngaohi ai ko ē ʻe Noa hono vaka ʻosi. Tala mai pea naʻa ne fekau leva ʻe he ʻOtua, te ke fakahekeheka ʻa e manu maʻa kotoa pē, hē? ʻA e manu maʻa ʻe fitu, tautau toko fitu. Pea toe fakahekeheka atu ai mo e kiʻi manu ʻuli. Hūfanga he fakatapu, tau sio leva ki hē. ʻIkai ke ʻalu noa pē, ke ʻalu pē kau lelei taʻe ʻalu mo e kovi. Hē? Kuo pau pē ke toe kiʻi ʻe fiha ko ē, naʻe ʻave kiʻi ua, tamai tautau toko ua. Ko e hā e meʻa naʻe toe kou nofo pē, hā e meʻa naʻe toe fakafihia mai e kiʻi manu ia ko ē ke toe fakafihia hake. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga. Tau nofo mo tau hanga ʻo lau e folofola, ʻoua te tau mohe. He kuo tuʻu e ʻOtua he matapā ke hū mai. Hē? He ko ʻetau ʻela ko eni tau pehē tau Kalisitiane kotoa pē. Tala mai te ne hāʻele mai pea te ne hā, toʻo hake ko ē fanga kosi, tuku ta mavahe mei he fanga lami. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatauange, tau lami kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kosi he fale ni. He fononga hotau vaka ke tau fononga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kosi ʻe toe fakafihia mai heʻetau ʻalu, ke toe fakatuʻusiaʻi ʻetau ngāue fonongaʻanga māmani ko eni. Ke lolotonga pē ko ē ʻetau lele ʻetau toe ʻaka e kosi ia, kau he meʻa fakaholomui moʻui. Haleluia! Ko e meʻa ʻoku tau ngāue ai ki he ʻEiki, pea fakafetaʻi ʻoku akonekina kitautolu he folofola. Ke tau nofo ki heʻene folofola. Ke tau hoko ko e fanga lami he ngāue ʻa e ʻEiki. Haleluia! Ko e fanga lami ko e kakai ʻoku taki ngofua. Siʻi taki atu pē ke tāmateʻi siʻi ʻalu pē lami. Ka siʻi taki atu e kosi, ʻaka hē, ʻaka hē, ʻaka hē, ʻaka hē. ʻIkai ke ʻilo he kosi ia kuo ʻaka takai pē ia he Saione ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō lahi ki he ʻEiki ko e hā ko ʻene folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki naʻa ku lau e folofola ni. Tala mai naʻe nofo ʻa Noa ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40 ʻi he loto vaka. Haleluia. Mo e fanga manu kehekehe. Fakaʻuta ange ʻa koe ki ai. Naʻe ʻi ai hono faʻahinga haʻahaʻa. Haleluia. He ko e nofo ʻa e tangata ʻa e ʻOtua, pea mo e fuʻu fanga monumanu. Ka tau nofo mo ʻetau pusi ha ʻaho ʻe ua ko e hā e meʻa ʻe hoko kia tautolu. Tala mai naʻe nofo pē ʻa Noa ʻi he loto vaka. Haleluia. Tala mai taimi ko ē naʻe tō ai e vai, naʻe tō mai e vai ia pea mālohi. Taimi ko ē ʻoku fononga ai ko ē e vaka pea ko e tō mai ko ē e matangi ʻo mālohi, ko e ʻatunga pē e vaka. Naʻe ʻikai ke hopo ʻa Noa ia ki tuʻa. Tala mai naʻe nofo pē ʻa Noa he loto vaka. He naʻe tāpuni ʻe Sihova e matapā pea nofo pē ʻa Noa ʻi loto. Taimi ko ē ʻoku ta fononga ai hota vaka ʻe kāinga tui, ko e ʻosi pē ʻaho ni kuo ta fononga. Fakatauange ke toki tō mo hopo atu pea ta toki ngaungaue atu ki loto Tonga e taʻu. ʻO na tāpuna pē he kamataʻanga e taʻu. Tāpuna pē tau ai ʻuluʻulu, ʻoku teʻeki ke tō atu ia ki he moana. Haleluia! Fakafetaʻi ki he ʻEiki, sai e moana ka ke kiʻi hopo ai ʻoku loloto. Ko hoʻo tō ko ē ʻi ʻuluʻulu, ko e ʻosi ko hono kai ko ē he maka. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga tui. ʻOku fakamālō lahi ki he ʻEiki, ko e hā ko ʻene folofola, tala mai naʻe nofo maʻu pē ʻa Noa ia ʻi loto. Neongo e tangi mai fanga monumanu, nofo pē ʻa Noa ia ai. Haleluia! Ko tautolu ko ʻene kiʻi mē hake pē ʻa finemotuʻa, tau ʻosi fakasiosio holo. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai naʻe nofo pē ʻa Noa ia, nofo pē mo e fanga monumanu he loto vaka. Kae ʻoleva pē, kae ʻoleva pē, kuo fakaava ʻe Sihova e matapā. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai naʻe ʻi ai e ʻaho, lolotonga ko ē ʻosi ko ē tō e matangi, tala mai naʻe manatuʻi ʻe he ʻOtua ʻa Noa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOua te ta fiu he lotu, he ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe manatuʻi ai taua he ʻeiki vaka ʻeta meʻa ʻoku fai. ʻOua te ta foʻi he lotu pē, ʻikai ke fakatokangaʻi mai au he ʻeiki vaka ʻo e siasi. ʻIkai ke ne ʻilo mai ʻeku meʻa ʻoku fai, tala mai naʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha naʻe manatuʻi he ʻOtua ʻa Noa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga tui. Ko hotau monūʻiaʻanga ia, he ʻoku ne ʻafioʻi koe, ʻoku ne vakaiʻi au, ʻoku ne ʻiloʻi e tokotaha kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ka kuo tōnounou leva e tauhi ʻa e kau taki pea mo e tangata ʻa e ʻOtua. Koe, ko hotau taki tonu ē, tala mai, te tau tuʻu kotoa pē. ʻOku ʻikai ko tautolu pē ʻe vete, te Te tau vete kotoa pē mo e kau taki, te tau vete kotoa pē mo e kau faifekau kotoa pē. ʻI he lotolotonga ʻo Sihova. Tala mai ʻe hā, ʻe pelu e tui kotoa pē pea ʻe vete he ʻelelo kotoa pē. Haleluia! Ko ʻeta meʻa ko ē ʻoku fai he ʻaho ni, te ne fakafuofua ʻaki kitaua he ʻaho ʻe hāʻele mai ai e ʻEiki. Pea hāʻele mai e ʻEiki ʻo ʻeke mai ko e hā ʻeta meʻa naʻe fai he siasi ʻo e ʻEiki. ʻOsi ange ko ia, ko e taʻu ko ē ta haʻu ʻo fakaheka, taʻu ko ē ta haʻu ʻo fakaheka, haʻu ʻo ke fakahifo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakahifo. Ko e fakaʻamu ia ʻe kāinga tui, ko e aʻu ko ē ke ta fakahifo ha taʻu, kuo ta ʻilo e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke ʻaonga ke ta fakaheka mai he taʻu ko eni. Taʻu ko ē ke ta fakahifo ko e taʻu ko ē, kuo ta ʻilo e meʻa naʻe taʻeʻaonga, fakafelefele, fakaʻefiʻefi. Ke ta kamata e fakaheka e taʻu ko ē, ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke fakaheka. ʻI ai e kiʻi talanoa fakatuʻa pehē naʻe lele atu e motuʻa faifekau. Ko ʻene ʻalu ʻo fai ʻene faifekau ki he kiʻi motu. Fakahifo kotoa atu ʻene ngaahi ʻotoʻota aʻu ki he hakalo mo e huʻakau. Pea aʻu atu ia ki he Sāpate ʻoku fiu kumi e folofola ia ʻoku ʻikai ke ʻalu ia mo ʻene Tohi Tapu. ʻE kāinga, ko ʻetau fakahekeheka he taʻu ni, ʻikai ke fiemaʻu ia ke toe fihia mai ha hakalo mo ha huʻakau. Ko ʻetau moʻui tautolu ʻi ʻAositelēlia, ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke tau toe pului mai tautolu e ngaahi meʻa ko ē, ke fakaʻefiʻefi ki ho fononga. He ko e haʻu ko ē mo e fuʻu huʻakau ʻe lavea ai e finemotuʻa ia ko ē. ʻE lavea ai e fāmili ia ko ē, kātaki. Ka kuo ʻefi mai leva he taʻu kuo ʻosi naʻe ʻikai fakaʻaongaʻi, tuku ia, ʻikai ke toe fiemaʻu ia e fakahekeheka e vaka ʻo e taʻu ni. Tala mai naʻe talaange he ʻOtua kia Noa, fakahekeheka e meʻa kotoa pē, pea naʻe fai pau pē kia Noa. Naʻe ʻikai ke toe hanga ʻe Noa ia ʻo toe fakaheka mai ha ngaahi meʻa taʻeʻaonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tala mai, naʻe ʻosi e meʻa moʻui kotoa pē he mate. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha kakano ʻe toe he funga e fonua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hotau monūʻiaʻanga, he naʻe tala mai naʻe ʻosi ange, ʻa e ʻosi mo e feilaulau ʻa Noa, pea naʻe hanga leva he ʻOtua ʻo fai ʻene palōmesi kia Noa, pea naʻa ne fokotuʻu leva e ʻumata, ko e palōmesiʻanga ia ʻo e ʻOtua pea mo Noa, he ʻikai ʻaupito toe tō ha lōmaki ki māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻetau fakahekeheka ko eni ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko tautolu pē ʻoku fakahekeheka. Ko e meʻa ko ē ke tau fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko hotau siasi pē. ʻOku ʻikai ko tautolu pē ʻi heni ʻoku fakahekeheka. Fakahekeheka fakamāmani lahi. Pea ko ʻetau ʻalu ko ē ke tau fakahifo, ʻikai ke tau ʻilo e angahala fononga. Tala mai ko ʻetau fononga atu, ko eni kuo tau kamata pē ko ē he taʻu ni kuo tui hotau maasi. Haʻu e mahaki fakaʻauha. Te tau toe ʻunuʻunu atu, tala mai ʻoku toe ake ai pē au. Tō mai mo e taufa. Ko hai te tau fanongo ki ai? Ka tau ka fanongo ki he tangata, tala mai ʻe ʻofa mai he ʻaho ni, ʻe situʻa ʻapongipongi. Ka ke muimui ho feleni, te mo feleni he ʻaho ni, te mo fekeʻikeʻi ʻapongipongi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻoku ne tala mai, haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku feinga pea mo mafasia. He ko ia pē hotau ʻeikivaka. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, te ne taki tonu kitautolu ki he nonga, pea mo e fiemālie hono kotoa pē. Haleluia! Fakaheka ʻe Noa hono vaka, pea nofo pē ʻa Noa ʻi loto, pea mo hono fanga foha ʻe toko tolu, pea mo honau ngaahi mali. ʻI he taimi ko ē naʻe tukuange mai kinautolu he ʻOtua ki māmani, pea fekau leva he ʻOtua kia Noa, mou ō ā ki māmani, fakatokolahi ʻa māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fetukuaki he fonongaʻanga, pea mo e fetekeaki, naʻe kamata pē pea mei he kamataʻanga. Taimi ko ē naʻe ngaohi ai he ʻOtua ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, pea naʻa ne talaange ai kia ʻIvi mo ʻĀtama, te mo kai faʻiteliha he meʻa kotoa pē, ʻakau kotoa pē, tapu pē ki he fuʻu ʻakau he loto ngoue, ʻe ʻoua te mo ala ki ai. Tau ʻilo kotoa pē talanoa, taimi ko ē naʻe fai talangataʻa ai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, hāʻele mai ʻOtua ʻi he hauhau fano e ʻaho ʻo ne ui, ʻĀtama, ʻĀtama. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻOtua ia ʻo ui mai ʻIvi. Ko ia ai siʻi ngaahi tamai, fakafetaʻi ko kimoutolu ʻa e ʻeikivaka ʻo e fāmili. Ko kimoutolu e fuofua ui he ʻEiki. Tala mai naʻe hāʻele mai ʻEiki ʻo ne ui, ʻĀtama, ʻĀtama. Tala mai taimi ko ē naʻe tali hake ai ʻa ʻĀtama, ʻosi ʻafioʻi he ʻEiki e meʻa kotoa pē ʻoku fou ai e moʻui ʻa ʻĀtama. Ka tala mai taimi ko ē naʻe tali hake ai ʻa ʻĀtama, talaange ʻe ʻOtua kia ʻĀtama, ko e hā eni kuo ke fai? Tau fakatokangaʻi ange, ko ʻetau fonongaʻanga kuo pau pē ke fai e fetukuaki mo e fetekeaki, he naʻe fai pē mei he kamataʻanga. Ko e tafoki pē ko ē ʻa ʻĀtama, tukuakiʻi e fefine. Kuo ne ʻomi e fua ʻo e ʻakau. Tafoki pē ko ē fefine ia, tukuakiʻi e siʻi ngata. Toe tafoki hake pē ʻa ʻĀtama, tukuakiʻi e ʻOtua. Ko koe naʻa ke ngaohi e fefine kiate au. Ko e fefine naʻa ke ngaohi. Fakatauange ʻe kāinga tui, siʻi kaungā fononga, kaungā fakahekeheka, te tau ako ha meʻa ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa tau fou mai ai he taʻu kuo ʻosi, pe ko e taʻu kuo maliu atu. ʻIkai ke toe fiemaʻu ia ke ta toe ō mai mo ia, ke ta toe fetukuaki holo he lolotonga e fononga hota kiʻi vaka. Fakafetaʻi he ko e taimi ko ē ʻoku ngaohi ai e vaka, pea kuo pau ia ke ʻomai hono ʻeikivaka. Pea kuo pau ia ke ʻomai hono kau ngāue, kuo aʻu ki he kau kuki ʻa e fononga e vaka. Pea aʻu mo e kakai ke nau tokangaʻi e kau pāsese. Pehē tofu pē ʻeta fononga he siasi ʻo e ʻEiki. Kuo pau ke ʻi ai e ʻeikivaka ko e faifekau. Kuo pau ke ʻi ai mo e kau ngāue. Pea kuo pau ke ʻi ai mo e siasi ke fai hono tokoniʻi. Pea kapau te ta nofo pē ʻo takitaha ʻaʻalo pē hono tafaʻaki, tala atu ko hota vaka, ko e matangi atu ʻene lele. Ka ko e meʻa ko ē ke ta toe holi ʻe taua, ke ta toe ala taua ki he fohe. Kuo ʻosi ʻi ai e tangataʻeiki ia kuo ʻomi. Kuo maʻu mataʻitohi pea kuo ʻosi ʻi ai e tamaioʻeiki ia naʻe ʻomi. Kuo ne maʻu ʻe ia e poini ke ne fakaʻuli ai. Tā mai taua siʻi tekeʻi ki hē. ʻAlu koe ki hē. Fiha ʻene vaka. Kuo ke sio ai he TV kuo ngoto. Naʻe hā, mohe ʻeikivaka ia. Pe ko ha kiʻi laka ʻeikivaka ia ka ne kapati, ka laka mai kau meti ʻuluaki ko ē pe ko e ʻalu kai ko e konga pehē he kau ʻosi fai atu e fononga. Pā fua atu e vaka ko ia ʻi fē, pā fua atu e vaka ko ia ʻi fē. Kaungā fononga, ka kuo ʻomi kitaua, ko e tokangaʻi pē ha feituʻu he vaka, ta nofo ai ʻo tokangaʻi. He ko ʻeta ngāue ko ia, ko ʻetau ngāue fakakātoa ia. Ke tau lūsia kotoa pē ki taulanga. Pea ko e taimi ko ē te tau lūsia kotoa ki taulanga, heʻikai hifo pē ʻeikivaka. Te tau hifo kotoa pē mo kitautolu ki ʻuta. Pea tala mai hā, te ne ʻomi e pale. Pea te ne hanga fakakalauni tahataha kitautolu. Haleluia. Ko e monūʻiaʻanga ia. Pe ʻoku haʻahaʻa fēfē fonongaʻanga. ʻA e meʻa ʻoku tau fou ai ka ʻoku tala mai ʻoku hā. Te ne ʻomi e pale. Pea ko e pale ko ia ʻe foaki pē maʻa hai. Maʻa kinautolu pē te nau lavaʻi. Ko nautolu pē te nau ikuna. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he tau lele kotoa pē ka ʻoku hā. Tala mai ia, ko e kiʻi tokosiʻi pē. Fakaʻamu ange mai ko ʻetau kiʻi tokosiʻi ko eni te tau aʻu kotoa pē. Naʻa ʻohovale kuo aʻu ki he ʻaho ko ia kuo aʻu ha taha naʻe taʻeʻamanekina. Naʻa tau sio ki ai naʻe ʻikai ke tau lavelave ʻiloʻi. ʻE aʻu ia ki he pale. Ka te nofo atu kita mo e malangaʻi e folofola. Haleluia. Tala mai te tau malangaʻi ʻe tautolu e folofola ʻe kei mālie pē ia. Pea ʻe kei moʻui pē laumālie e tangata he ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke tau faitotonu ki he folofola, pea mo e meʻa ʻoku tala mai he folofola, fakaʻofa ai ko e kau malanga ʻe sikaʻi hangatonu pē ki heli. Fakamālō lahi ki he ʻEiki ko e hā ko ʻene founga. Tau fakamālō lahi ki he ʻEiki ko e hā ʻoku ne kei fai tuʻutuʻuni pē ia. Pea tau fakamālō lahi ki he ʻEiki he ʻoku kei lea mai heʻene founga. Taimi ko ē ʻoku tau fakahekeheka e vaka, mavahe leva e vaka ia. ʻIkai toe ha tau meʻa tau toe fai ki mui ki hē. ʻIkai ke ʻilo pe ko ʻetau toe sio ki mui ko e hā ʻetau meʻa ʻe maʻu ʻi mui. ʻIkai toe ha toe lelei ia ʻe maʻu mei mui. ʻIkai toe ha meʻa ia ʻe maʻu mai mei hotau ʻaneafi. Kapau te tau nofo tautolu ʻo talanoa ko hotau ʻaneafi ʻikai maʻu ha lelei ai. Fakafetaʻi ko e ʻEiki pea mo ʻene folofola. Ko hotau leleiʻanga pea ko hotau monūʻiaʻanga. He ʻoku kei lau kitautolu ko e kakai Kalisitiane. Pea fakatauange ʻoku tau hoko ko e Kalisitiane moʻoni, ʻo muimui moʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taimi pē ko ē ʻoku mavahe ai hotau vaka. Taimi pē ko ē naʻe fekau ai he tohi ko ia, talanoa Lote, fekau he ʻEiki ʻa Lote. Tuʻu ʻo lele he fakaʻauha ʻa Sōtoma mo Komola. Pea lele ʻoua naʻa toe sio ki mui. Haleluia. Taimi ko ē naʻe tuʻu hake ai ʻa Lote ko e fononga ʻene lele, toe tuʻu e fineʻeiki ia ʻo sio ki mui. Kau fineʻeiki, ʻoua toe sio ki mui. Ko e toe sio ki mui, te tau hangē leva ko e meʻa ko ē ʻoku tau faʻa sio ai he mītia. Kuo toʻo hake ʻa hema mo mataʻu mo e fanga kui kuo fuoloa siʻenau tākoto atu ʻi faʻitoka. Hono toʻo mai ʻo toe fakaʻaliʻali mai he ʻata. Talaange he ʻāngelo, lele, ʻoua naʻa toe sio ki mui. ʻOua toe sio ki mui, ʻoku ʻikai toe ha meʻa ʻe tō ʻi Sōtoma. ʻAuha Sōtoma ia. Ko e fekau lele ki he moʻunga ka ke moʻui. Kae lele pē mo hā, hila pē ki mui. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, toki maʻu mai pē kuo ne hoko ko e fuʻu pou māsima. Fakafetaʻiʻanga ʻetau moʻui. Naʻa ʻohovale kuo haʻu e puna kaki pea ʻalu e kakai ka tau tangutu fakapou māsima he Saione ʻEiki. ʻIkai ke tau fakaʻamu ke aʻu ki ha ʻaho ʻoku tau hoko ko e pou māsima he ngāue ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tala mai he folofola, he tohi ʻa Lea Fakatātā, ko e ukamea pē te ne fai, te ne fakamata ha ukamea. Haleluia. ʻE ngaholo pē ʻeta ʻalu he vaka ʻEiki kapau ʻe hā, fakamata ʻaki pē kitaua e folofola ʻa e ʻOtua. He hangē ko e ngaahi kaveinga pea mo e ngaahi laulea naʻe ʻomi he kau tangata, he kau fefine naʻa tau kamata mai ʻaki. Tala mai he kau fefine, ʻomi e ʻofa, ʻomi e fefakamolemoleʻaki, ʻomi e kātaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea ʻe ngaholo leva hotau vaka. He hā, te ke lau e tokotaha kotoa pē ko ho tokoua he vaka ʻoku tau fononga ai. Te ke lau e tokotaha kotoa pē ko ho tuongaʻane. Te ke lau e fānau kotoa pē ko hoʻo fānau. Ke tau feʻofaʻaki he ngāue ʻa e ʻEiki, pea ʻe ngaholo hotau vaka. ʻIkai ke tau toe fakaʻamu ke toe ʻomi hotau ʻaneafi, ke toe hanga ʻe ia ʻo tautau, pea ne toe fusi kitautolu ki mui. Ko ʻetau ʻalu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ki muʻa. ʻI he meʻalele kotoa pē ʻoku tau fononga ai ʻoku toe ʻosi ʻomi e fuʻu matapā sio atu, ko hoʻo sio, ʻoku sio ki muʻa. Pea toki ʻomi mo e kiʻi meʻa siʻisiʻi, ko hoʻo toki hila pē ki ai. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻalu ʻo moʻu sio e finemotuʻa he tafaʻaki, ka ke pā fua koe ha meʻa ʻi muʻa. Fiemaʻu maʻu pē, ko ʻetau lele he ngāue ʻa e ʻEiki, tau kiʻi hila pē ki ai naʻa siʻi tō kae fusi mai, ke tau kaungā lele pē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke ke toe nofo koe ʻo sioʻi hono foʻi ʻete ʻene patopatō mai. Pea ke moʻu nofoa koe ai. Kae ʻosi e malanga, ʻikai ke ke ʻilo koe pe ko e hā e akonaki naʻe fai hono akonaki kitautolu he ʻaho ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga tui. Ko ʻetau fononga ki he ʻEiki tala mai ʻoku hā, musi pē he nima kau toʻo. Haleluia. Tala mai ʻikai ke ʻave ha kakai tulemohe, kakai faʻa mohe. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ko ʻetau ʻilo kotoa pē ʻa e ngaahi lelei kotoa pē meʻa te tau fou ai ki he 2021, toʻo ia fononga pea mo ia. Haleluia. Vahevahe hoʻo kiʻi lelei ki he tokoua ʻoku mo kaungā fononga, fononga pea mo ia he ngāue ʻa e ʻEiki, tala mai hā, te tau ikuna noa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga tui. He naʻe ʻikai ke ʻomi noaʻia e ongo kaihaʻa ʻakau ia ki he tafaʻaki ʻo Sīsū. Taimi ko ē naʻe tautau ai ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻomi noaʻia e ongo kaihaʻa ʻakau ke na tautau he tafaʻaki ʻo Sīsū. Naʻe ʻomi ia ko e pole mo e fakalotolahi kia kitaua ʻoku fononga atu ko eni. Tala mai ʻoku hā, kaihaʻa ʻakau ʻe taha naʻe manuki, ngata ai hono talanoa. Kaihaʻa ʻakau ʻe taha naʻe kole kia Sīsū, ka ke ka hoko ki ho puleʻanga. Fakafetaʻi he naʻa ne ʻilo ʻe ia ko e ʻeikivaka ʻoku moʻoni hono tafaʻaki. Ko ʻetau toe ō ʻo kumi takai holo, ko e meʻa ʻoku lohiaʻi kiate kitautolu ʻe māmani, ko ʻetau toe lele takai holo, ka ʻikai ke tau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau lele atu ki hē mo hotau palopalema, lele ki hē mo hotau faingataʻa, ʻosi pea tau haʻu naʻa tau tufa ko e tangai ʻe taha, tufa ʻe ia tangai ʻe 10. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tala mai naʻe kole hangatonu e kaihaʻa ʻakau kia Sīsū, ka ke ka hoko ki ho puleʻanga, manatuʻi au ko e angahala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻikai ke toki talaange te ta ō ʻapongipongi. Pe toki talaange te u ʻalu au toki fakakaukauʻi mai koe. Talaange pē ʻe Sīsū he taimi ko ia, ʻi he ʻaho ni te ta ʻi Palataisi pea mo au. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia hotau laumālie ʻe siasi ʻo e ʻEiki. Ko ʻetau ʻilo, ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo tautoloi ʻetau ngaahi moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku ʻikai ke tau lotu heni, ka tala mai ʻoku fakakuikui hono fofonga, ʻoku ʻikai ke ne vakai mai kia kitautolu. Hē? Tala mai, ko hoʻo ipu vai ʻoku mahua he lotolotonga ʻo e ʻOtua, heʻikai mole taʻeʻaonga. He ʻoku hā, ʻoku ne ʻafioʻi. Kapau naʻe taha hoʻo kiʻi ipu vai naʻe mahua he taʻu kuo ʻosi, ʻai e kiʻi ipu vai ke ua. Mahua he taʻu ni. Toe taha taha hake kiʻi ipu vai ke nima. Mahua he taʻu ni, tala mai ʻe hā, heʻikai mole taʻeʻaonga. Hoʻo ipu vai ʻoku mahua he ngāue ʻa e ʻEiki, tala mai te ne hā, te ne tāpuakiʻi koe. He ʻoku fiemaʻu he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku fiemaʻu he folau e vaka ʻa e ʻEiki, ke ʻi ai ha kakai ke nau fakainu. ʻE siʻi kaungā fononga, fafanga e kaungā fononga he loto vaka ʻo e ʻEiki. Tala mai he folofola pea ʻe hā, pea ʻe hoko lelei ai e meʻa hono kotoa pē. ʻIkai ko au pē ia ʻe lelei ki ai, ʻikai ko e faifekau pē ia, ʻoku ʻikai ko e kau taki pē, ka tala mai, ko e lelei fakalūkufua kia kitautolu kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kaungā fononga, ko ʻeta ngāue he taʻu ko eni, pe naʻe fakaafeʻi mai koe ki homau Saione pe ʻikai, ka ʻoku tau ʻiloʻilo pau ʻoku tau ʻa Sihova maʻa kitautolu. Haleluia! ʻOku tau ʻiloʻilo pau ʻoku laka Sihova ʻi muʻa ʻia kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ko e tala mai taimi ko ē naʻe tuʻu ai e kau kilia, naʻa nau ʻosi tangutu ke nau mate tuaʻā. Taimi naʻa nau tuʻu ʻo laka, ko e hā e meʻa naʻe fai? Laka Sihova ia muʻomuʻa. Tala mai naʻe fanongo mai ko ē ʻa e faʻahi ko ē taha naʻa nau pehē nautolu, ko e kau tau eni ʻoku nau pātū, pātū mai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia, ko e kau kilia pē naʻe toko tolu. Tala mai naʻe hā, naʻe laka muʻomuʻa ʻa Sihova. Siasi ʻo e ʻEiki, ko e ngāue ʻa e ʻEiki pea mo e pole he taʻu ko eni. Ko e hā pē tapa ʻoku ke lava tokoni ai he ʻEiki, laka. Ke tau kaungā laka fakataha mo e tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki. Tala mai he taimi ko ē ʻoku tau laka ai. Taimi ko ē naʻa mau laka mai ai ki he fale ni, ʻe ava e fale ni. Ko e lea pē ʻo e fakafetaʻi pea mo e lea ʻo e fakamālō. He naʻa mau ʻiloʻilo pau kuo laka muʻomuʻa Sihova. Kuo mau ʻiloʻilo pau naʻe ʻi ai e kakai ʻoku nau lotu, ʻi ai e kakai ʻoku tūʻulutui, ʻi ai e kakai ʻoku tafe loʻimata. Pea ʻoku fanongo ʻa Sihova. Haleluia. Tala mai naʻe manatuʻi ʻe Sihova Noa. Ko e manatua kitautolu he ʻOtua he faingataʻa kotoa pē ʻoku tau fou ai. Ko ʻetau tō ki he faingataʻa, ʻoiauē siʻi au, ʻoiauē siʻi au. Ko hai ʻe toe fusi hake koe, siʻi koe? Tuʻu ki ʻolunga, tau kaungālue fakataha. Tau kaungā fononga fakataha. Tala mai ko e folofola ko ē ʻoku tala mai, ʻoua naʻa tuku ke ke viki kiate au ʻe hoku fili. ʻO kapau ka hinga te u toe tuʻu hake. ʻO kapau ka nofo ʻi he toafa ʻe hoko ʻa Sihova ko e maama. ʻE hoko ʻa Sihova ko e fakamalumalu. ʻOua ʻaupito naʻa tau nofo he ʻātakai ʻoku tau ʻi ai. Ke tau pehē, heʻikai ke fakahekeheka lelei homau kiʻi vaka he ko e meʻa ena ia ʻoku tala mai ʻe homau meʻa kimautolu mo meʻa. No way. Taimi ko ē ʻoku tau tuʻu ai ʻo laka, tala mai ʻe hā, laka Sihova. Tala mai ʻe Sihova, tala mai ʻe he palōfita, ʻoua naʻa tuku ke viki mai homou ngaahi fili. ʻO kapau ka hinga, tuʻu hake. Pea taimi te mou tuʻu hake ai, pea ʻe hoko mai ʻa Sihova mo ʻene maama, ʻo ne hanga ʻo fakamaama ʻaki e hala fononga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku tau fakamālō lahi ki he ʻEiki, ko e hā ko ʻene founga. Pea mo ʻene haohaoa pē ʻene tataki ʻi he taimi hono kotoa pē. Haleluia. Teʻeki ai ke tau fononga mai ha taimi pea tau pehē kuo tōnounou e nima ʻo Sihova. Hē? ʻOku ʻi ai e, ʻo, sai pē ʻoku fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku fai atu ʻa e fononga, fononga pē mei he taʻu ki he taʻu, fononga mai mei he taʻu ki he taʻu. ʻIkai ke haohaoa e moʻui. Ka ko e fakafetaʻi he ʻoku tau ʻilo, ko e ʻOtua ʻoku ne pukepuke pē kitautolu. ʻOku ne foaki meʻa lelei maʻa kitautolu, ʻoku tau hā, tau ʻunuʻunu fakamātoato. Tala mai taimi ʻoku tau ʻunuʻunu ai ki he ʻOtua, tala mai hā, ʻe ʻunuʻunu mai. ʻE ʻunuʻunu mai ia kiate koe, hē? Tala mai, ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tuʻu he matapā, tukituki, tukituki. Ko ia ko ē ʻe toʻo e matapā kiate au, tala mai hā, te u toki hū atu kiate ia. Pea te ma fononga fakataha he fuʻu taʻu ko eni. Ko e fakaʻānaua ē pea mo e fakaʻamu kiate kitautolu Kalisitiane. Ke ʻoua naʻa tau nofo ange he lotu pea ʻosi e taʻu mo e taʻu, pea toki haʻu pē ha kiʻi laumālie naʻe taʻeʻamelikina kiate ia, ʻo ne kaihaʻasi hota pale, kae taʻeʻaonga pē ʻeta ngāue ki he ʻEiki. Lahi fau ʻetau sio he ngaahi ongoongo, mo e ngaahi meʻa kotoa pē, tō fakaʻaho pē kau Kalisitiane. ʻIkai ʻaupito ko ha meʻa ia ke tau sio kia kinautolu pea ʻi ai hatau faʻahinga tōʻonga mo hatau faʻahinga ʻulungaanga, ke tau pehē, ke tau luka kinautolu, ʻuhē, ʻikai ʻaupito. Ko e hoko e kakai pehē ke ako ke tau moʻui, ke tau toe mafao ange he taʻu ko eni, ke tau ʻunuʻunu ki he ʻEiki. Pea fakatauange pea mo e ʻEiki. Te ne hanga fakatūʻuta kitautolu, pea ka tāpuni e matapā he naʻa ne tāpuni e vaka ʻo Noa. Pea naʻe aʻu kotoa pē ʻa Noa, pea mo ʻene kau pāsese, mo e manumanu kotoa pē, ʻo nau hifo kotoa pē ki taulanga. Ko e fakaʻamu ia hotau kiʻi vaka. Ka tāpuni mei ai ʻe Sihova e matapā ʻo e fonongaʻanga, pea tau fononga he taʻu ko eni, ke tau fononga pē pea mo e ʻEiki. Pea ka ta fakaaʻu ki he tūʻuta, ki he taʻu ka hoko, pea hā, pea tau kaungā fakafetaʻi. Ka ʻoua te ta heka pē taua ki vaka, mohe pē fuʻu lotolotonga e taʻu, ko ta toki ʻā pē ko ē he Tīsema, mālō Sīsū, mālō Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko Sīsū ʻofa ē. ʻOku ne kei ʻomi pē mānava moʻui. Ka ʻoku ne tala mai ʻe hā, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha te ne fakamāuʻi koe. He naʻa ne ʻoatu ho talēniti ke ke ngāue. Naʻe ʻikai ke ne ʻoatu e talēniti ke tanu hangē ko e talēniti ʻe taha. Pea ke toki haʻu koe ʻo tala mai ki he ʻEiki, naʻa ku manavahē pea u ilifia, pea u tetetete, pea u tanu ia he kelekele. Folofola mai ʻOtua, haʻi e nima pea mo e vaʻe. Lī ki he potu ʻoku ʻikai ke fakaʻamu ki ai. Fakaʻamu ange e finemotuʻa ni. ʻE hoko hotau fanga kiʻi talēniti, tau ngāue lelei ʻaki he siasi ʻo e ʻEiki. Ngāue lelei ʻaki he vaka ʻoku tau fononga ai, ke hā? Tau tūʻuta kotoa pē ki taulanga. Pea ka tau ka tūʻuta ki taulanga mo e hoko mai e ʻEiki, tala mai ʻe hā? Hū koe ki he fiefiaʻanga ho ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tala mai, haʻu e tamaioʻeiki faitotonu pea angatonu. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatauange mo hotau kiʻi fāmili. Pea fakatauange pea mo hotau siasi lahi ʻe he ʻEiki. Ke hā? Ke kei hoko pē ʻa Sīsū ko e ʻEiki vaka ki heʻetau moʻui, ke tau tūʻuta kotoa pē ki taulanga, pea ne talitali kotoa kitautolu, ʻo ne fakakalauni ʻa kitautolu he moʻui ko eni. Ko ia pē kiʻi vahevahe nounou ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, hāʻele mai heʻene founga fakakakato kiate kimoutolu kotoa pē. Kole ke tau talitali e faifekau ke ne fakaʻosi maʻa kitautolu he efiafi ni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau toe fakapasipasi, ʻo pasipasi. Tau mohe mo e folofola. Ko e meʻa eni ʻoku ne ʻomi kiate au e vahevahe ko eni. ʻA e talamai, kuo u vakai kiate koe, ʻoku ke māʻoniʻoni ʻi hoku ʻao. ʻOku ou tui ko e kaveinga mahuʻinga ko e foʻi poini mālohi ia ʻi heni. Ko e lau ʻa e ʻOtua kiate koe, ko ia ʻoku lau. Not others. Amen? ʻOku ou tui ko ʻetau tauhi ki he ʻOtua, ʻe te tau fai fakafoʻituitui, te tau fai fakafāmili, fakasiasi. But at the end of the day, it's about what God is saying, who are you in His presence? ʻOku ou tui ʻoku fakamāʻopoʻopo kotoa ia ʻe he kaunanga ʻetau mohe, ʻa e fakahekeheka mo kotoa e ngaahi folofola ko eni naʻe ʻosi vahevahe ki ai, ʻa e ʻofa mo e kātaki mo e fakamolemole. Ko eni ia, ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ia ke ne ʻafio mai, ʻoku hōifua mai ki hoʻo moʻui tokoua tuofefine. Amen? ʻOku ke taau ʻi hono ʻao. ʻIkai ke toe maʻu ha taha ia ʻe tatau pē mo Noa ʻi hono toʻu tangata. Ngata pē ʻa Noa. Tuku kehe pē. Ko kinautolu ko ē naʻa nau hanga ʻo lauʻikoviʻi ʻa Noa ko ē, siʻi mahalo ʻoku meimei pehē, ko e langa e fuʻu vaka he fuʻu funga mōmoa, ʻe anga fēfē ke toho. Ko e lau ia ʻa māmani. Ka ʻoua ʻe makatuʻunga hoʻo moʻui ʻa koe ʻi he lau ʻa māmani. Ē? Tuku ai pē ke nau lau pē kinautolu pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Tokanga koe, pe ko e hā ʻa e lau ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo hoʻo moʻui. Pea ko e meʻa ia ʻa Noa. Tukituki pē ʻa e hāmala ʻa Noa. Fai pē hono foʻu pē vaka. Ko e ngāue ia, ko e ipu vai ia naʻe lau ki ai ʻetau mohe. ʻOua ʻe foʻi ʻi he lingi ʻa e ipu vai. ʻOua ʻe foʻi ʻi he tala atu ke ʻomai ha kiʻi foʻi hina vai, pe ko e atu pe ko e hā. Ko hoʻo fai ko ia, ko hoʻo fai ki he tokotaha kehe, ko hoʻo fai ia ki he ʻOtua. Amen? ʻOku ʻikai ko ʻetau fai ʻa kitautolu, ko e ʻuhinga ke ʻiloa ʻa kitautolu ʻi māmani. Kehe ia, ko māmani ia. Ko ʻetau fai ʻa kitautolu, ke tau fai ke fakahōifua ki hotau ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi, pea ʻoku ou fakamālō ko hono ʻuhinga. Pea fakatauange he ʻEiki ne fai tāpuekina kimoutolu. Kau kaunanga ko ia toko fā ko eni kuo nau ʻosi vahevahe mai talu mei he Mōnite ʻo tau aʻu mai ai ki he ʻaho ko eni. Ko e ngaahi folofola tāpuaki kotoa pē ia. Pea ʻoku mou ʻosi ʻilo ʻe kimoutolu ia. Fēfē ke tau pukepuke ia. Ko ha meʻa ke ne hanga fakaʻaiʻai kitautolu, ko ha meʻa ke ne hanga pukepuke ai e faʻahinga maʻumaʻuluta e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai, mo tau fakamatala pē kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻaneafi, ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke nofo ʻetau moʻui ʻaneafi. Ko ʻeku kole pē kiate kimoutolu siasi, kapau ko ha meʻa ʻoku tau ʻosi situʻa mei ai ʻi he ʻosi e miniti ʻe 5 ko ē, just let it go. ʻOua te ʻai ke ne toe hanga fakaʻefiaʻi ʻetau laka ʻi he taʻu foʻou ko eni. Pea naʻe confirm mai, ko e folofola ena ʻoku ou sio au ki ai, ki hono ʻuhinga ko e Sāpate, ko e vahevahe ki ai. Confirm mai he tokotaha naʻe haʻu talitali ʻaho ko eni ʻe Sister Saloni. ʻA e moʻui foʻou ko ia ʻa e moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi ʻoatu pē kiate kimoutolu, ko hono ʻuhinga ke mou ʻiloʻi. Ko ʻetau laka kitautolu he taʻu foʻou, fiemaʻu ke foʻou e moʻui ia. Amen? Tukuange ngaahi meʻa ia fakamamafa kotoa pē, ʻa e meʻa motuʻa pe ko e hā e meʻa. Tukuange. Tukuange he ko e tokotaha kehe ia ʻoku ne hanga ia ʻo tokangaʻi. Ko e meʻa kitautolu fai, ko e hā e meʻa te tau ʻalu mo ia, ʻoku fiemaʻu ke fakafoʻou e meʻa kotoa pē. Amen? Pea ʻoku ou tui ko e folofola pē, ʻosi confirm mai ʻaho ni ia. Teʻeki ke u hiki ha meʻa ki ai ka naʻa ku laulau pē ʻa e folofola, ʻaneafi. Pea ko eni ʻosi tonu confirm mai pē. Hei, ko e ʻOtua lelei ia. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku, ko hono finangalo ke tāpuakiʻi kitautolu. Ko hono finangalo ke meʻangāueʻaki kitautolu, pea ke fakamoʻui ha ngaahi laumālie. Lolotonga e taimi ko eni heʻetau moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi. Siʻisiʻi e taimi ia ke tau toe talanoa lau holo ko e hā mo e no. ʻOku lue holo e kakai he ʻoku nau fiemaʻu e moʻui. Ko koe. Ko koe pea mo au ʻosi uiuiʻi ha kuonga pehē ni. Ke ta fakamoʻui kinautolu. ʻOku ʻi ai ho fāmili ʻoku ʻilo. ʻOku ʻi ai ho kaungā tangata. ʻOku ʻi ai ho kaungā ngāue holo. To friend ʻi he loki ako fānau. Ko koe ʻoku ui ki ai. Fakamahuʻingaʻi ho ui. ʻĒmeni? ʻOua naʻa ke pehē ko e kau faifekau pē mo e kau taki meʻa ʻoku nau. ʻIkai, ʻoku ʻi ai ho fatongia ʻo koe lolotonga hoʻo kei maʻu e mānava moʻui, ke fakamoʻui ha laumālie ki hono puleʻanga. ʻĒmeni? Tuku ange ngaahi meʻa ia maumau taimi, ʻosi ia mo meʻa ke. Tuku ange ia. ʻOku fakaʻamu au ka ʻi ai ha meʻa ke tau fakamamaʻu ai, siasi ʻo e ʻEiki, ʻi he ʻaho ko eni. Tuku e fakamamaʻu ke fakamoʻui ha laumālie ki hono puleʻanga. ʻĒmeni. Tatau ai pē ia pe ko e hā. Te tau fakamoleki ʻetau paʻanga mo meʻa, ko ia. And so be it. Kae kehe pē ke moʻui ha foʻi laumālie ki hono puleʻanga. Taaʻi e taimi ia. Siʻisiʻi e taimi ia. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke tau fakamamaʻu pē ʻi he ai. He ko hono mafu ia. Ke ʻoua naʻa mole ha foʻi laumālie. Ka ke fakamoʻui kotoa pē. Ha meʻa te tau toe fai ai ha ngāue kehe hili ko ia ko hono finangalo ē ke fai. Ko koe mo au ke ta hanga fakamahuʻingaʻi hotau ui. Fēfē ke mou meʻa ki ʻolunga. ʻOua ko eni. Ko e pē ka piti ke ne fai hiva ko eni. Pea te tau lotu ai pē. So atu pea tali mai ʻetau lotu pea te u toki fakaʻosi ai. Pea ko e vete ai pē ia mo ʻetau ʻaukai ko ia ʻi he ʻaho ni. Fakalaulauloto pē ki he ʻEiki pea mo e folofola ʻoku ʻomai ʻe Sisitā Taumohe ʻi he efiafi ko eni. Ko e mahuʻinga ia tangata ngāue ki he ʻOtua. ʻOku ne ʻafioʻi ʻoku hoa pea taau pea mo ʻene moʻui ke fai ʻene ngāue. ʻIkai ke tau haʻu kitautolu ʻo vili ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku ʻafio mai. Lau ʻa Melelose ko e taimi ko ē ke sia Melelose ka Rosie, mai e meʻa ko ē, ko hono ngāue ko e meʻa ia nono, e mālō Rosie. Ko hono ngāue, ke ʻoua te tau fai e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻo tūkunga loto kehe, ʻo fai ngāue. Ke maʻu pē ke tau haʻu mālohi ki he ʻOtua, pea ke tau tukulolo ʻi hono ʻao. Pea ke ne ʻilo, ʻio, ko eni. Ko Noa eni ko e toʻu tangata. ʻĒmeni. Fakamamaʻu pē ki he ʻEiki. Ko eni, ko e hiva mai pē. Tau maha e tau ʻofa ki ai. Ko e tau ʻofa pē ko hono ʻuhinga, ko hono fakamoʻui kitautolu. Ko e tau ʻofa ki he ʻOtua, ko hono ʻuhinga ke mahe ʻOtua ke tau fakamoʻui ha laumālie ki he ʻOtua. Tau ʻofa ia tau. siasi ʻo kātoa. Hiki mai heni mo e fāmili kimautolu ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū, ʻi he kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku fakafetaʻi ʻa homau laumālie ʻEiki. Ka foki ʻa e laumālie mo e kolōlia ʻa koe. Ko e teu mai pē ko e tokotaha. ʻOku fakafetaʻi ʻa Sīsū ʻa e fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Sia mai ke fakasia. Mālō. Uike lotu ko eni. Mālō. Teo. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ʻe Tamai. Mau fakaheka. Teuteu atu ʻEiki, fononga 2021. Mau lotu ia ʻEiki. Ke kei ʻEiki vaka. Ke ko e mau fononga. Ko koe pē ʻEiki vaka moʻoni. Ko koe pē lava ke mau tau fonua ai ʻi he taʻu foʻou ni. ʻOtua, ʻi hoʻo foki mai ke maʻu kimautolu hoʻo fānau. ʻEiki, fai tāpuekina mai ʻa e siasi, hola fale tangata. Siʻi hola mo e fai fale fefine. Lotu makehe ʻEiki ko kinautolu mau kau fakataha heni, fāmili. Pea kiate kinautolu mau hūfia ʻa Saione ʻe Tamai. Kau ako eni ʻe Tamai mau kau fakataha heni. Pea ke ngalo mau fānau, mau moʻui atu ki ho nima māfimafi. Tuku ke mau maʻu ha uike eni ʻa e tāpuaki, fakamonūʻia, folofola ke teuteu mai ki he Sāpate ʻe Tamai. Ko ʻemau lotu ia ʻe Tamai, ke kei ngāue mai pē muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo founga pea mo hoʻo fokotuʻutuʻu pē Tamai. He ʻoku mau ʻilo ko ia pē te mau iku lelei ai ʻemau moʻui ʻe Tamai. Tataki pē muʻa pea ke tofa hala, he vaʻe hala fononga ʻe Tamai. Ka ke mau ʻilo ko ha meʻa hoko ʻapongipongi na ʻe Tamai. Ko e mātuʻaki fakafalala pē kiate koe. Hāʻele mai ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ʻa ho siasi mo e kāinga hono kotoa pē, fāmili hono kotoa ʻe Tamai. Ke lelei ʻa e lāngilangi, fakafetaʻi, fakamālō, foki kotoa pē ki he fakateunga ʻa e huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Kole pē ke mou kiʻi meʻa pē ki lalo, ke fakahoko ʻetau kiʻi ongo. ʻIo, ʻoku ʻi ai pē kiʻi vai he ko e teuteu ʻa e kau fefine. ʻIo, ʻoku nau lolotonga fakamaauʻi ʻa e holo ko ia ke nau lava atu ki ai. Mo kiʻi maʻu pē ʻene mālōlō pē heno. Ko e taha pē ʻetau Fakahoko atu ai pē ʻetau kiʻi ongoongo ko e fekauʻaki mo hotau fale. Naʻa ku fakakaukau ʻetau, ʻosi pē ʻetau meʻa pea toʻo ʻetau kiʻi poulu ʻo mo ia. Mahalo ko ena ʻuha, mahalo ko ena pē ke tau toe nofo, mahalo ko ena maʻu fakataha pē. Ko e ʻai ko e fakamanatu atu e conditions, ko e tuʻunga ko ia ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki ai ki hotau kolo. Manatuʻi ko ʻetau toki haʻu eni ʻo maʻu eni, pea ko e tāpuaki kiate kitautolu. ʻĒmeni? ʻEtau maʻu ko e, talu ko ʻetau hiki mei Wailī Paaka, naʻe ofi ke lēlue. Ka ʻi ai ha feituʻu hangē ko eni. Ko e lēlue, ko nautolu ko ē, pea ke toe piki ʻapu e faʻahinga, nau haʻu pē kinautolu ai, faingofua. Toe ofi ki he kakai, pea mo e community, ko e kakai Tonga ʻoku nau nofo he feituʻu ko eni, te nau ʻiloʻi ē. Ko e te nau haʻu ʻilo ʻo tau loto pē. Ka ko e fakamanatu atu pē ʻa e faʻahinga lao ko eni ʻoku ne pukepuke ʻaki mo tauhi ʻaki e fale ko eni ʻoku tau maʻu. Manatuʻi ko e kau pālangi eni, ʻikai hangē ko ʻetau kau Haʻamoa, ke tau hangē pē ko ʻenau fānau mo e, lahi e kātaki mo ʻetau fakamolemole mo e, ko e kau muli ʻoku kehe ia. Tuʻo tolu pē ʻenau foʻi meʻa ko eni ʻetau toe. ʻOua pē tuʻo tolu, pea ko e kaniseli ia ʻetau kiʻi sima. ʻA ia ko e ngaahi condition ko eni ʻoku fiemaʻu ke tau. ʻA ia pea ko ʻetau aleapau. Manatuʻi ko ʻetau saini ko eni, ko ʻetau aleapau. Pea ʻoua te tau hanga maumauʻi ʻetau aleapau. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke mou ʻilo. Ka tau tefito pē ki he kiʻi fānau, ko e meʻa he taimi, meʻa tokoni mo. Manatuʻi ko fale ni, ko eni fale lotu ko eni. ʻOku ʻikai ngofua ha kai he. Meʻa ni ko ʻilo ē. Mahalo ʻi Navai pē mahalo ko e ngaahi. Taha malanga, meʻa tokoni ke ngofua ke faʻa kai fale lotu. Meʻa ngata pē ʻi tuʻa he. Hangē ko kinautolu ko eni ʻoku nau ngāueʻaki e ngaahi meʻalea mo e meʻa ʻoku ngofua ke tau ngāueʻaki ʻenau ngaahi meʻalea. Ko e maika pe ko e nafa mo e the equipments here, we can use it, eh? But we have to look after it, eh? Ke mou hanga ʻo tauhi pē ke ʻoua ʻe maumau, pea kapau leva ko ha meʻa maumau, pe ko ha maika mo e meʻa, fiemaʻu pē ke tau hanga ʻo lisi, ʻo kiʻi nouti ai, ko hono ʻuhinga ke tuku ha nouti ke toki tala kiate kinautolu. Pea ke lava pē ke tau ngaohi ha meʻa te tau maumau pe ko ha ʻihi falelotu ni, ē? Ko e ngaahi konga ia ko ē ʻetau fiemaʻu ʻaupito pē kapau ke kiʻi sio, naʻa ke kiʻi kai pulu lole hoʻo hū mai pea ngalo. Hangē ko e kai pulu lole, kātaki, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toe fai ha ngāue pulu lole ʻi fale ni. ʻOku mou ʻilo pē ko e kāpeti ko ē ʻoku faingataʻa ke toe remove, ke toʻo ʻa e pulu lole kapau ʻe pipiki ʻi he. Pau leva ke toe haʻu atu ia mo ʻene kiʻi foʻi meʻa, cleaning stain na ke spray ʻaki mo meʻa pea toe feingaʻi ke vau mo meʻa, kātaki. Kātaki fakamolemole, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha ngāue pulu lole pe ko ē ʻi fale ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakaʻilonga pē mo e ngaahi saini pē ʻoku tuku holo, fakapipiki holo he ngaahi holisi mo e ngaahi tafaʻaki kotoa pē. ʻA e anga ko ē ʻetau tauhi ʻaki ko eni ko ē ʻa e holo ko eni. ʻA ia ko e housekeeping duties ia, ʻa ia ko e ngaahi ʻū fekauʻaki.